Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Ciko. Hari ini saya akan membuat sumber bunyi. Alat-alatnya ada kertas karton 2 sama jam, ada piring plastik, ada piring kaca, terus tutup panci sama sponsor piring. Sama kita coba dulu piring plastik. Mari kita lakukan percobaan. Percobaan pertama. Warnanya kecil. Kita coba yang kedua. Piring kaca. Suaranya lebih gede daripada yang tadi. Cobaan ketiga. Tutup panci. Suaranya sama dengan yang tadi. Cobaan keempat pakai spons. Suaranya lebih gede daripada yang tadi. Sekian video dari saya. Terima kasih.